nata karon sa province ug ang atong singing bibi mag-vlog siya og nara mag-swing-swing siya sa kahoy nara. Smile swinging bibi. Oh, Kasing dayon. mag-sing ka? Di. Di pa ko siya mag-sing unya na naa siya natay mga friend nara daghan kay nagkat-kat. Daghan kay nahimo nga Monkey. monkey daghan kay ming monkey ops ang singing baby nahimo sang wala mo tingog kay singing baby di siya mo accept kay singing baby jud siya nara mao ni siya guys nindot kay tanan patung-patungan nindot kay tanan tambayan tambay-tambayan pwede na ta magbuhat diri og kuan tambayan magbuhat og tambayan pwede na gid siya himong kuan guys rest house magbuhat og rest house diri sa bukid pero kay purdoy man ta magbuhat ang tagpayag guys payag lang atong buhaton dinhi dinahni ta magkuan magluto-luto buwad magsugba sa tagbuwad guys kay Cynthia. parehas kuno ta sa ubang vloggers guys magsugba-sugba tagbuwad unya wa man tay kapalit og isda buwad ra jud ato isugbahon bulinaw kay para dugay ta mahuman unya si BBC ang problema mukaon ba siya bulinaw di siya mukaon og fish nga gagmay Kaon man. mukaon siya guys so mao na magsugba niya tag bulinaw diri umubalik ta mupalit pag sugbahanan kay wa man tay problema sa kahoy kay pwede ra man ta manguha diri kay daghan kayong kahoy. Hala ni katawa ang mga bata kay daghan kayong kahoy pwede ra ta magsugba. Nigbalik magbay ta og fish. Kumaon na ang mother sa singing baby guys. Na ganahan sa kayo nagtungtong-tungtong sa dang mother. Ang mother sa singing baby. Og ang singing baby lingaw kay siya kay mag-swing-swing siya sa kahoy. Nani mao ni ang Madri Cacao tree nga natumba ni ang nakatumba ni guys way lain si Madam Yuli si Madam Yolanda ang nakatumba ni guys so naningkamot nga mabuhi siya guys di si Madam Yolanda Pa may nakatumba. si Madam Yolanda gyud ang nakainon ani si wala na tumba na ning Madam si Madam ani so mao ni siya guys lingaw kay si bibi diri kay panagsara ni siya diri makaswing-swing og kahoy nara ning gunit og maayo mura siya og bibi na lingaw kay siya siyang gibuhat ingon ana guys lingaw-lingaw nasa probinsya. Thank you for watching and follow for more.